Vantung gam tawh kisai pawlkhatte in ah mit in a muh ngei nai loh hi napi, mit in a muh ngei nai loh ahih leh en koici bangin ah thei thei ding, koici bangin ah gen thei ding i hiam? Tua ahih manin ah gen, vantung gam bel gen na vet zong om kei, gen loh zawk lel ding hi ci-in ah a gen mi tamsim om hi. A diakdiakin Korintu masa a lian 2na a neu 9na sung kisim in ah tua tungtawnin ah, vantung gam pen i mit in zong a muh ngei hi lo, i bil in zong a zak ngei hi lo ahih manin ah, tam gen ding zong om kei, zong genhuai kei ci-in ah pawlkhatte in gen uh hi. Korintu masa a lian 2 a neu 9na ah bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho sungah Pasian in amah a it mite adingin a bawlkholhsa nate in mit tawh, mittang tawh kimu ngei lo, bil tawh zong a kiza ngei lo, mihingte lungsim sungah zong a om ngei lote ahi hi ci-in a kigelh hi ci. Mittang tawh zong kimu ngei lo, bil tawh zong kiza ngei lo, mihingte lungsim sungah zong a om ngei lo ci. Tua hi in, i muh ngei ngiat loh khat bel i lungsim sungah om khol lo pah hi, kiseh thei khol lo hi. Nopci cih tawh kisai a nopci khat i muh khit ciangin ah nopci kici leh tawm khat kitel zo hi. Gentehna in ah, a suah a kipan a inn muh khempeuh pen bukpi sawm pan leh a pha buk hi leh maw. Tua nu tua pa tungah inn gol mahmah tualpi cia khat om in ah nak hoih lua in ci leh, a khiatna om khol lo ding hi. Zapong ding a hiang tel thei vet lo ding hi. Ahi zongin, khuapi sunga pai ngeite, khualzin ngeite khawng kiangah inn nak hoih in, tualpi cia pha in cih khawng kigen leh a laisai ci-in ah a tel thei pah ding hi. Tua hi in ah, tua dan ding kim lai hi tengah, bil in zong za ngei lo, i lungsim in zong ngaihsun thei lo. Tua ciangin ah, i bil in zong za ngei lo, i mittang in zong mu ngei lo ci ahih teh hih vantung thu pen i gen theih ding zong om kei, zong genhuai kei ci-in ah pawlkhatte in gen hi. Hi mah hi, bil in ah a zak ding zah za nai lo mah hi, mit in zong a muh ding zah mu ngei nai lo mah hi. I lungsim ngaihsutna zong i tehpih dingte pen hih leitungah inn kilamsate ciang bek hi mawk ahih manin ah, ahih kei leh video sung khawngah a nopci theithei dingah camera tawh kibawlte ciang bek ahih manin, i lungsim in zong vantung gam hoih nading zah taktak ngaihsun thei lo a, i ngaihsut theih phial leh zong ci ni, a nop, i lungsim sungah a hoih pen, a nopci pen dingin gel lehang a taktak pen tua zah tampi tak na hi to lai ding hi. Tua hi in, kuamah in bel ahihna taktak a ngaihsun thei lo hi mah hi hang. Ahi zongin hih tengah i phawk ding bang deih hiam cih leh a neu 10na i et suksuak ding thupi mahmah hi. A neu 9na, mittang tawh kimu ngei lo, bil tawh kiza ngei lo, mihingte lungsim sungah zong a om ngei lo ci tel zo vet khang hi mah ei. Ahi hang a neu 10 simsuk lehang, ahi hangin Pasian in ama Kha tungtawnin tua nate eite hong lak zo hi ci. Kha Siangtho tungtawnin tua nate eite hong lak hi ci. A veksetin a hong lak a cih zong hi tuan lo. Ahi hang tua na Kha Siangtho tungtawnin ci. Kha Siangtho i nasepna tawh Kha Siangtho tungtawnin Pasian in vantung nate hi zongin, Kha thute tawh kisai hi zongin, Jesu thu, Pasian thu i tel dinga kilawm a sak zah pen hong hilh lua hi cih tua kiphawksak nuam hang. Tua hi in mit in mu ngei kei mah, bil in za ngei kei mah, lungsim in ngaihsun thei kei mah, ahi zongin ahi ciang khat, Pasian kisam a sak zah khat Kha Siangtho tungtawnin hong lak hi cih kiphawksak nuam hi hang. Koi tengah hong lak? Paul in bel a vankahna bang zong gen ahi ve. Korintu nihna a lian 12 a neu 2, 3, 4te simsuk lehang, a diakdiakin a neu 4na simsuk lehang, tua van a kahna, vantung a tun khit teh ci ni, a muhte genkhuan a ngah lohna tawh kisai hih bangin a gen hi. Korintu nihna lian 12 a neu 4na ah, amah Paradise ah kilato a, mihingte genkhiat theih loh le genkhiat dinga zong kiphal lo thute a za hi ci. Vantungah Paradise ah kilato, a thuzakte pen mihingte genkhiat theih loh le zong genkhiat Mihingte genkhiat theih loh le genkhiat dinga zong kiphat loh thute za ci. Paul tungah bel Pasian in ah honkhat bel laka ahi zongin genkhiat khuan pia khol lo ngei mah hi ding. Paul in ah vantung nopcitna tawh kisai tam ong gen het lo hi. Tua i teh dina i gen mah bangin mit in zong mu ngei lo, bil in zong za ngei lo, lungsim in zong ngaihsun thei lo. Tua ciangin ah hih tengah gen mah bangin ah, mihingte genkhiat theih zong hi lo. Tua ciangin ah a genkhiat dinga zong kiphal lo hi mah hi. Ahi zongin Kha Siangtho in ah tua nate kisam a sak bangin mihingte tung ong hilh a, tua ong hilhnate tungah a diakdiakin nungzuipi Johan i tungtawnin ah Pasian in vantung thu le vantung tawh kisai tampi tak ong hilh hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Paul tungtawnin ah thuthuk tampi tak ong hilh mah a, ahi zongin vantung thu tam ong hilh lo lo hi. Johan tungtawnin ahi a le Paul tungtawna thuthuk ong hilh zah bel ong hilh khol kei kha in cin, ahi zongin vantung tawh kisai Paul tungtawna ong hilh sangin Johan tungtawna ong hilh tam zaw mahmah hi. Tua hi in ah pawlkhatte in ah, Thuhilhkikna a lian 29, a neu 29na ah, vantung nate ahih kei leh, Pasian tawh kisai ahih kei leh tua thusim tawh kisaite pen Topa hi a, mihingte tawh kisai lo hi. Tua hi ciangin ah Pasian in ong lahna lian om kei a leh dai lel ni a ci zong om hi. In ahi zongin tua Lai Siangtho mun mah a ban en suak le hang bang ci hiam cih leh Pasian in ong lahte pen bel mihingte tawh kisai hi ci. Thusimte Pasian in nei a, Pasian ong lak lo hi ci. Ahi hang ong lahnate mihingte tawh kisai hi ci. Tua mah bangin vantung na khempeuh ong lak kei kha mah inteh, Paul tungtawnin zong tampi tak ong lak kei kha mah. Tua ciangin ah ong lak, ong lah sunte zong genkhuan a piak loh om a, tua ciangin ah pawlkhatte zong gen nuam phial hi ta leh mihing kam kicing kei ci-in ah Paul in gen hi. Ahi zong Johan tungah, Paul tungah a gen loh tampi tak ong gen a, tuate pen Kilakna, a lian a diakdiakin ah vantung thu tawh kisai bang Kilakna a lian 20, 21 cihte en suk le hang tampi tak kimu thei hi. Tua hi in, mihingte tawh kisaite Pasian ong lak hi. Pasian tawh kisaite, ahih kei thusimte Pasian ong lak lo mah hi. Ahi zongin Pasian in i theih dinga kilawmte ong lak hi a, tua ong lahnate sungah, i mit in a muh ngei lian loh hang, i bil in ah limtakin a kicing takin a zak ngei loh hang, i lungsim ngaihsutna ah i ngaihsut theih lian loh hang, a tua dan lian mu ngei lo i hih man ngaihsut haksa mah hi. Genkhiat ding zong a kiphal lo tampi tak om mah hi. Ahi zongin Lai Siangtho sung mah ah Pasian in ah a mite a theihsak nop tan khat, a mi siangthote tungtawn, nungzuipite tungtawnin ong lak ahih manin vantung mi, vantung pen, i upmawh sangin ci ni, i awlmawh loh zah sangin ah tam Lai Siangtho in ah ong lak zaw tham a, i upmawh sangin ah zong vantung thu tawh kisai i et ciangin na tam zaw tham hi cih tua tawh a kidawng ahih kei leh hih dotna tua bangin ah a dawng hi ni. Topa'n a thupha hong piaksak hen la, i thukhup nadingin ah bang gen nuam lai hiam cih leh, i ngaihsutna en bel ciangtansak, i muhna tungtawn a i ngaihsutnate pen a kiciangtan to ni lo hi. Vantung gam i tun ciangin tua i muh ngei zah tampi tak hi ding a, tua i ngaihsut theih zah tampi tak na hi ding a, i tun taktak ciangin ka laisai, ka laisai, ka laisai ci-in ah lamdang sa to semsem a, Topa vangliatna, Topa hoihna, Topa hong itnate lamdang sa to semsem, lamdang sa to semsem tua bangin a tawntungin ah pai ding hi hang ci-in ah, tua teng zong kiphawksak nuam hang. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.